Раҫҫейре 21-мӗш хут Дельфи вӑййисем иртрӗҫ. Кӑҫал 79 регионти 2000 те 700 ытла ҫамрӑк пултарулӑх тупӑшӑвне Красноярск хулине пухӑннӑ. Чӑваш Ен чысне унта саккӑрӑн хӳтӗленӗ, вӗсенчен виҫҫӗшӗ тӗрлӗ награда ҫӗнсе илме пултарнӑ. Хастар яш-кӗрӗмпе тата вӗсен вӗрентекенӗсемпе Надежда Александрова тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксем Дельфи вӑййисене 10 ҫул ытла хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал сакӑр ҫын Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗ ирттернӗ суйлав тапхӑрне ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Тур пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх ятарлӑ делегаци йӗркеленет. Ҫак делегаци шутне культурӑпа ӳнер вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем кӗреҫҫӗ. Кашни ҫул пирӗн делегаци Раҫҫей шайӗнче пирӗн республика чысне хӳтӗлет. Кӑҫалта ака уйӑхӗнче Красноярск хулинче иртекен 21-мӗш Дельфи вӑййисен ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнчӗ. Ҫак ӑмӑртусенчен пысӑк ҫитӗнӳсемпе таврӑнма май килчӗ. Ӳнер училищин иккӗмӗш курсӗнче вӗренекен Екатерина Ефимова «Тумтир дизайнӗ» номинацире иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Вӑл конкурса Аслӑ Юман коллекци илсе кайнӑ. Пурӗ пилӗк тум кӑтартнӑ. Вӗсене тӗпрен илсен замшран ҫӗленӗ. Ҫавӑн пекех макраме техникипе усӑ курнӑ. Ҫапла майпа чӑваш наци костюмне хӑй пӗлнӗ пек илемлетнӗ. Катя кун пек конкурса иккӗмӗш хут хутшӑнать. Ҫавӑнпа та ытлашши пӑлханман, тет хӗрача. Ӑна вӗрентекенӗ Ольга Голованева самай хавхалантарнӑ. Тӑватӑ хӗрарӑм тата пӗр арҫын тумӗнчен тӑракан коллекцие пӗр уйӑх ҫурӑра хатӗрлесе ҫитернӗ. Кун пек конкурссене хутшӑнни хӗрӗн пултарулӑх шайне ӳстерме пулӑшать. Унӑн халӗ тӗллевсем татах та пысӑк. Александра Николаева скрипка номинацире ятарлӑ диплом илме тивӗҫ пулнӑ. Хӗрача хӑйӗн тӳсӗмлӗхӗпе жюрие тыткӑнланӑ. Вӑл Дельфи вӑййисене хӑйӗн амӑшӗпе, ҫав вӑхӑтрах концертмейстерӗпе Елена Васильевнӑпа пӗрле кайнӑ. Ҫавӑн чухлӗ хутшӑнакан пуласса кӗтменччӗ, тет хӗрача. Саша скрипкӑна тӑхӑр ҫул каяллах алла тытнӑ. Халӗ те хаваспах Воробьев ячӗллӗ иккӗмӗш музыка шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Кашни кунах икӗ сехетрен кая мар хатӗрленет. Скрипка ӑна йӑлӑхтармасть, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗвӗсем янратма пултарнипе савӑнтарать. Хӗрача малашнехи пурнӑҫне те ҫак инструментпа ҫыхӑнтарасшӑн. Данила Пальков классикӑлла гитара номинацире ятарлӑ диплома ҫӗнсе илнӗ. Вӑл Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренет. Дельфи вӑййисенче ҫӗнтерни туслӑ ушкӑнӑн тивӗҫӗ. Унта республикӑри культура министерствин те, культурӑпа искусство институчӗн те, преподавательсемпе ачасен тӳпи те пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.